Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. وبعد، Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah madrasar tamam dustó ahbab ólor dua loi Allah añáre bála raikké, Allah añárar uore tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakók. Bála amol beci beci gorit faribálla Allah añárare toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Bura amolottú basit faribálla toufik douk. Amin. Onorar hañsé uggwá cicca di feçaiya, yó mazé ekkán beci ibratnak wakiya boyan goijjé. Yián beci amolor niyote onora fúniba buli añí aca gorir. Moulana Masihullah saheb, ziba boro alem ólor bútore ekzon, beci boro alem ólor bútore ekzon, ziba Hakimul Umma Allama Ashraf Ali Thanvi rahmatullahi alaihir kholifa ólor bútore. Íba ekkán wakiya boyan gorédde, hóde uggwá manúic entekal óiye duniyaittún. Entekalor fore íbar bouwe íbare fottí din kúabot deké. Hóde lagatar 5 din, 6 din dekédde, lagatar nizor cóhar oinor mazé zolodde en dekér. Nizor bouwe zamai entekal ónor fore lagatar 5-6 din deikké de nizor zamai oinor mazé zoler. Hiyar fore tar foddin maiyafua íbaye bouwe eriya, manúic íbar bou ziba mori giyé goi, íbar bouwe nizor uggwá bacca accíl, morotfua, íbare moktofor mazé loi giyé. Moktofor mazé loi zaiyére moktofor imam sáfore, moulana sáfore, kari sáfore hoódde, hóde añár fuabá onore dilam de, añár fuabáre Kuran foráiyo. Añár fuabá onore dilam, añár fuabáre one Kuran Córif foráiyo. Kuran Córif foráiyo hoiyére fuabáre kari sáfore gosá diyé. Kari sáfe fua íbare foitté hoiyé, fua íbaye Bismillahir Rahmanir Rahim foijjé. Yar fore alif, ba, ta, sa hórofin foijjé. Hédin ratiya maiyafuaye dekédde nizor zamai ziba mori giyé íba jonnotor mazé thoóledde en dekér. Kúabor mazé dekédde nizor zamai jonnotor mazé thoóler. Kúabor mazé zamaittú fusár gorédde, one jonnotor mazé kibá faila? Aññí to tuáñre 5-6 din foijjonto oinot zolodde en dekílam, aziya jonnotor mazé kibá faila? Ettunor mazé manúic íbaye, ziba mori giyé goi murda íbaye hoódde, hóde zettór mazé añár fuaye moktofor mazé Bismillahir Rahmanir Rahim foijjé, hóde Allar rahámot ziyán niki asé, yíanottú gairot aigiyé goi. Allattú rahámot aigiyé goi. Allaye fírista ólore hoódde, hóde manúic zibá jahannamor mazé zoler, hóde íbare jonnotot dogói, hóde kiyá hoi faro ni? Hóde manúic íbar uggwá fua duniyar mazé eri aiccé, ze fuabáye hóde añár nam dórer, Bismillahir Rahmanir Rahim forer, Raháman Rohim, Raháman Rohim mane óilde rahám goróya. Etolla añár ekkán sefati nam asé de Raháman edde Rohim, añár nam dórer. Aññí óilam de, Allah hoódde aññí óilam de rahám goróya. Etolla ze Allah rahám goróya hoiyóre íbar fuaye nam dórer, aññí íbar bafore jahannamor mazé kibáfe zolaiyum, jahannamor mazé kibáfe rakíyum? Tóile íbar fuaye ze bismillah foijjé, híanor borkote, alif ba ta sa foijjé de, inor borkote, Allaye fua íbar bafore jahannamottú jonnotor mazé aní diyé. Subhanallah. Tóile yala, yián to lekédde kiyán hoilé, yar fore leká lekédde, hodo manúic, manúic beci borkoitta manúic. Beci dindar manúic, fozilot wala manúic, zibáye nizor fuare háfez banai faijje. Ó manúic beci dindar manúic, zibáye nizor fuare Kuran cíkaiye, Kuran keéngorí foribó yián cíkaiye, din Islam cíkaiye, manúic íba beci borkoitta manúic. Zará nizor fuaindóre háfez banaiye, alem banaiye, fuain hín duniyar mazé yó hamot aiyér, ahérator mazé oboicco hamot aibó. Ótfene de hotá. Ítalla añára hás gorí nizor fuainzíaindóre alem háfez banai. Nizor fuainzíaindóre alem háfez banai dóile honó wojaye, honó harone zodi jahannamot zargói dóile, añárar fuaindóre añára ze alem háfez banaiyum, tará Kuran telawot goríbo, inor borkote Allaye añárare jahannamottú basaiyóre jonnotor mazé zaga dan goríbo, subhanallah. Allah aññí de onorare nizor fuainzíaindóre alem háfez banait faribálla, Kuranore sóiyi gorí fore de, forit fare de, endilla óile banait faribálla Allah añárare toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Goto 4-5 din age uggúa báiye Amerikanottú añáre hoódde, hoódde, "Uzur, Amerikanor mazé añárar báiyain ókkol zará aiccé, tará nizor fuaindóre hoóde honó dhoilla Kuran dui ek fara anik gorí forá de. Dui ek fara, tin fara eddur forá, gura Kuran Córif no forá. Forár ki? Ingirazi forár de." Kessú manúic asé nizor fuainzíaindóre boro boro alem ókkol dóriyoré Kuran forár de, endilla kessú manúic asé hom. Beci sai no forár. Motto foddi feçar, adá gonthá, 1 gonthá foré tuna. Hoóde dui sair fañs fara, tin fara foijjé furaiyé. Báiyain ókkol eddur no. Faille nizor fuaindóre Kuran alem, háfez bano. Zin duniyait tó tuáñr hamot aibó, ahérator mazé tuáñr hamot aibó. Alem háfez banai no faro dóile hom az hom Kuran Córif sóiyi gorí forit fare de, eddur foro. Halal haram sinit fare de, maa bafor hók ki zin sinit fare de, eddur fonná foro. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis Buhári Córifor mazé aiccé de, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Tuáñrar bútore beci behétor manúic uba, zibáye Kuranor elómore cíke, ar zonore cíka. Kuranor elómore cíke, ar zonore cíka. Ítarattún aró behétor manúic ar nái duniyait. Ótfene de hotá. Etollá sobse beci behétor manúic nobiye hoódde, zibáye Kuran cíke, ar zonore cíka. Ei hísabe Allah añárare Kuranore cíkit faribálla, tarfore cíkka dit faribálla, añárar fuainzíaindóre cíkait faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.